Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Кӑҫал республикӑри 90 вӗренӳ ҫурчӗ тӗпрен ҫӗнелмелле. Проект тӑрӑх вӗсенче ҫивӗтти улӑштарма, шалти пӳлӗмсене сӑрлама, сантехника хатӗрӗсене ҫӗнетме тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗлтӗр Вӑрнарти шкул вӑхӑтра уҫӑлманни пуриншӗн те кӗтменлӗх пулнӑччӗ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемесри шкулта та кӑҫал ачасем парта хушшине каярах ларӗҫ, юпа уйӑхӗнче. Йӗпе-сапа пуҫланиччен урамри ӗҫсене пурнӑҫласа ӗлкӗресшӗн Куславкка районӗнчи Тӗрлемес шкулне тӑвакансем. 1871 ҫултах никӗсленнӗ пӗлӳ ҫурчӗ ҫулсерен кивелсе пынипе 2001 ҫулта унӑн ҫӗнӗ ҫуртне тунӑ. 400 ытла ача парта хушшине лармалла кунта. Таврари 10 ялтан шӑпӑрлансем вӗренме ҫӳреҫҫӗ ку пӗлӳ ҫуртне. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме 47 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Строительсем уйӑх ҫурӑ каялла яваплӑ юсава пуҫӑннӑ. Проект тӑрӑх юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ку пысӑк ӗҫ вӗҫленмелле. Васкатпӑр, хамӑрӑн мӗнпур ҫынна ку ӗҫе явӑҫтаратпӑр теҫҫӗ строительсем. Пӗлӳ кунне кӗҫӗн классем кӳршӗ ялта кӗтсе илеҫҫӗ. Аслисене вара куҫӑмсӑр майпа вӗрентме палӑртнӑ. Материалсем хакланни социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме чӑрмав кӳмелле мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Материал хакӗсем те самаях хӑпарнӑ пирки ӗҫсем те пӗртак йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ҫак ӗҫсенче. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, яланхи пекех проект пахалӑхӗ те ҫак ӗҫсем ҫине хӑйӗн шӑпине, хӑйӗн тӗпине хучӗ. Анчах та калас пулать, ҫакӑн пек чӑрмавсем самаях нумай шкулта пулманни савӑнтарать. Ку шкулсем ҫак 1 сентябрьте уҫӑлман шкулсем теҫеткерен те сахалтарах пулни савӑнтарать. Куславккари 3-мӗш шкулта та юсав ӗҫӗ хӗрӳ пырать. Талӑкра 48 сехет пулсан аванччӗ. Подрядчикӑн ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ку объектра юсавсене вӗҫлемелле. Ҫапах та строительсем 5 кун ыйтаҫҫӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те тӗпре пулмалла. Ун пирки паян Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин пуҫарӑвӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Охраны периметра входной группы школ. Тутарстан Республикинчи пек хӑрушӑ пулӑм ытти регионта ан тухтӑр. Паллах, ку питӗ тӑкаклӑ. Росгварди тата ытти тытӑмсем сире пурне те тархасшӑн ҫак ӗҫе витӗмлӗрех пурнӑҫлама ыйтатӑп. Чӑваш Енре 896 вӗрентӳ учрежденине тӗрӗслеҫҫӗ. Студентсен общежитийӗсенче пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе 13 йӗркесӗрлӗхе тупса палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле 14 юридици сӑпатне административлӑ штраф панӑ. 153 тӳре-шаран та вӑхӑтра ҫак ыйтусене татса паманшӑн кӗсьене ҫӳхетме тивет. 7 ӗҫе суда ярса панӑ. Хальхи вӑхӑтра 133 объектра пушар хӑрушсӑрлӑхӗн техникине пӑхӑнманнине ҫирӗплетнӗ. Шупашкар, Патӑрьел, Вӑрнар, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи объектсене ҫӑлавҫӑсем уйрӑмах тимлӗхре тытаҫҫӗ. Пушарсем час-часах тухнипе ҫыхӑннӑ ку. Вӗрентӳ учрежденийӗ ҫывӑхӗнчи ҫул каҫмӑшсене тимлӗх уйӑрасси пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Светофор ҫуран ҫӳрекен валли ҫул пулмалла ҫывӑхра. Ачасемпе те, аслисемпе те профилактика ӗҫӗсем ирттермелле терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев.